Tout an dud zo 'ba 'n han, ma fin hag tout an dud zo klask e han. Hag setu dreuz 'oa zo bet lakaet ar gaoj war an dres 'ba 'pad taol-kurun bremañ peogwir e soñjomp domp la an han pa pe mont 'ba 'n han evit kaout boued, mont 'ba 'n han evit kaout labour, mont 'ba 'n han evit kaout peoc'h. Ba setu tout an dud zo 'ba 'n han bremañ. Bez zo heñchoù a labour, bez zo heñchoù evit kaout plijadur ar maez, bord ar mor, zo heñchoù evit pourmet. Pezh zo, ar vro zo troet war ar mor, setu un dud teu e Breizh, alies-war n'eo ket evit mont war ar maez, met kentoc'h bord ar mor hag diaes eo distag deus an dra-se kwa, da'm soñj e mank a ra, bez zo kalz strivoù a vez graet gant ar parrezioù evit renkañ, d'ar mirout an heñchoù kozh, met ma vez ket den e-barzh, diaes eo dalc'h an traoù kwa. Hag ma n'eus ket un eskemm etre an dud, an dud a ya da bourmen, met ma emaon o vont, da skouer bet on bet e bord ar mor, an dud n'em lâran ket, n'em saludan ket petra dal. Lâret eo, brav eo, met ma emaoc'h unan hag ne lâret ket bonjour d'ar re a zo tremen, evit din, bon, hag ar spered-se zo tont ivez war ar maez. Hag, Joël Liban, Maurice Morlec ba Kloar, piv Jean, Jean-Yves Toulec ba, ba Kiperl. Ar re-se o deus stourmet, enfin, labouret kalz kalz evit kaout o treoù ar reoù ha peren Da ober d'ar parrezioù, d'an tiez-kêr, kompren petra a zigas. Am soñj bremañ, ba labour-douar zo, met ekonomiezh ar vro zo hollek, quoi. Enfin, zo traoù a bep seurt, quoi. PTT a zo bet ozet Ba Molan ez clair. Ya, setu. Hag da'm soñj, dreuz neus lakaet an traoù de vont raok. De Laurent Basquer, peogwir deut on a ra moaien zo mont betek, enfin, Dreuz neus lakaet ba, ba, ba zavro an traoù de vont raok. Petra an dud c'hoazh deus an heñchoù, peogwir zo bet lâret traoù a oa dornik-tre. Da'm soñj piv a vez ban heñch, n'eo ket ar re yaouank, n'eo ket ar familh, n'eo ket ar vugale, met ar re gozh dre vras. Ba, E certain oad. Evit Forest Toulfren n'eo ket gwir. Aze mar bezañ tu d'ober cross, jogging o tont deus Norian hag aze peus familhoù, peus bugale. Ya, mais n'eus nemet aze, quoi, loc'h eo memes. Ya, ya, mais un chou zo memes tra forzh pegement, ba quoi, ba Forest. Ma, a-raok e vizen o d'ober cross, me rêve armez, quoi. Enfin, un chou, un chou doux, quoi, mur, mur plus jal, pezh zo trell bremañ, quoi. Mais gwir eo, ba c'hoajoù, alies war vez bochat familhoù, mais an diavez vez ket, quoi. Met ne welan ket familh ebet quoi. Gwir ar pezh zo an dra all, ret eo d'an dud a ya da bourmen ivez kaout doujañs deus re ar vro. Deus zo ur sakre kudenn. Da'm soñj stumm an dud n'eo ket mui saludiñ klask kozhal gant an dud a re ar vro. An dud a ra ar vro. Ma vez ket taol kont deus ar re-se, ben e vo ket perak ma a yafen ma de sevel c'hlañioù, ma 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 ne blij ket ma n'eus ket davet din kaout ar respont deus an dud a teu da wel an traoù. Da'm soñj pezh zo bet lâret diozel, un tammig giz ar brezhoneg. Piv a zo tost deus ar brezhoneg? Tud ha n'eus bet ket brezhoneg. Hag war an heñchoù eo bet war an dud a ya da bourmen, bon, n'eo ket kir, n'eo ket dav kaout gwiskamanchoù a bep seurt, mat-tre evit ar yec'hed. Peogwir digouezhet certaines oad pe ne c'haller ket mui gallout pe mont gant velo pe gober bec'h met mat-tre evit ar gall. Setu tud certaines oad hag bas-fin e pa welit an dud dre rummajoù an dud heñvel-tre deus rummajoù an dud evit ar brezhoneg. Pezh a gonte evit an dud diouzh e oa o klask dont a ra soñj dezhe deus giz gant ar brezhoneg deus an amzer paset. Deus an amzer lec'h oa c'hwezh gant an traoù, enfin c'hwezh vat, c'hwezh, ya pezh zo bet lâret un tammig ba pezh touz sell deus ar spered, enfin da'm soñj zo un tammig levezon ar maezioù. Ar skouer vat eo tro-velo e Bro-Pagan aze, gant traoù kinniget an dud. Setu e brezhoneg a zo ur mennozh mat. Evidon-ni a vefe un dra mont war-raok, ar skouer vat. Bon, ar-lerc'h Dre an heñchoù, petra a gont quoi. N'eo ket digor an hent evit digor an hent, petra a zo a-dreñv evit kas a-raok al lec'hioù a zo brav ivez, a zo an istor, istor ar vro a zo dre an heñchoù. Perak zo heñchoù, heñchoù kozh a zo diwar pell zo quoi. Ret eo e oa evit mont deus ul lec'h betek ul lec'h all. Pe giz 'meus lâret dija, evit kaout labour, kaout boued, klaskerien bara oa banhan, hein, kaout labour evit kaout boued. Bremañ ba beus zo tud o tont amañ ivez zo klask o hent, met ivez zo kas maez deus o pro. Mont forzh da gaout an hent evit chom bev. Lâret 'vize deus an den a oa klask e hent, deuet eo en-dro da gêr, un echu droiet. En-dro da gêr. Deuet eo en-dro da gêr. Pa oa echu me bramm, ba an dud a ra tro ar bed hag ne welan ket pezh zo tro-dro.